Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug uas nej hlub hlub hab tshua tshua txog kuv. Twb ntev ntev lawm ib xyoos puas ncig, thaum lub 6 hlis ntuj los txog tas li no. Es hnub no kuv mam nkag sab tas mej muaj coob coob leej tshua kuv hab hlub tshua txog kuv. Mej muaj coob coob leej tseem nrhav kuv, has tas kuv puas tseem muaj txuj sa nyob. Ua caag kuv yuav ruam luaj? Cov me viv ncaus Moob kws kuv tau pum mej nyob rua lub neej txom txom nyem ib yam li kuv, yog leej twg hla dlhau lawm ces twg txhaj le paub. Rau mej has tas nyob rua ntawm peb tam neej 2022 no nws yuav tsis muaj kev hlub lawm. Muaj tseeb tag raws li Vaj Lug Kub has. Kuv hais rau mej ib tsoom ntseeg has tas cov tib neeg ntseeg kws tau txais tos kuv tshuav coob tab sis nyob dlib kuv, ho cov tuab neeg kws rhuav kuv txuj kev ntseeg nws nyob ib puag ncig kuv. Kuv qaug zug heev ua nej, tab sis tam sim nuav kuv yuav lug nkag sab has tas ua neej nyob tsis muaj kev hlub. Cov me viv ncaus ruam, peb ua neej nyob rau hauv daim av no, peb raug txiv neej tsim txom txhua tus. Nag hnub no kuv yeej nkag sab lawm tas tham tsawg tus txiv neej los yeej raug luag rhuav luag tsim txom. Kuv qha tseeb lawm tas kuv yog ib tug quas puj kws kuv nrauj peb tug txiv lawm. Kuv zoo li tus nram ndlav kws tsis muaj lub ntsej muag taug kev es kuv mus qhov twg los muab ntaub looj vas ntsej muag xwb, tab sis Tswv Yexus hab tseem luag taij kuv dlej haus. Kuv yog tus nram ndlav ntawd ntag. Kuv nyuaj sab heev rau kuv lub neej. Kuv nyuaj sab has tas kuv tsis muaj ib tug txiv lawm luag saib tsis taus kuv. Tab sis txhua txhua yam teeb meem kws kuv ntsib ua ntu zus tsuas yog muaj lus ua rau kuv xwb. Xyov vim li cas kuv yuav ntsib teeb meem ua luaj li. Hnub no kuv Nkauj Ntxawm Faaj Poj Nrauj kuv lug has Vajtswv txuj lug ib nqis nyob rau ntawm Yaxayas 82, nws has li nuav, nyob rau ntawm nqe 4 nws has li nuav: Koj tsis txhob ntshai, koj yeej yuav tsis poob ntsej muag ib zaug ntxiv lawm. Koj yuav tsis swb leej twg li lawm, koj yuav tsis nco txog tej kev plees kev yig uas koj ua thaum koj tseem hluas, thiab tsis nco txog tej kev nyuaj siab thaum koj ua poj ntsuam nyob. Nqe 5 nws has, tus uas tsim muaj koj, nws yuav zoo ib yam nkaus li koj tus txiv. Nws lub npe hu hais tias tus Tswv muaj hwj chim loj kawg nkaus. Ib tsoom neeg, tus Vajtswv zoo kawg nkaus yuav txib koj dim, nws yog tus kav thoob plaws ntiaj teb huv tib si. Es koj zoo yam nkaus li tus niam nkauj xwb uas tus tswv tus txiv muab tso tseg, nws nyob lwj siab ntsuav, tiam sis tus Tswv hu koj rov qab los cuag nws thiab hais rau koj hais tias, kuv tso koj tseg ib nyuag ntu xwb, tiam sis kuv yuav rov los koj vim kuv hlub koj kawg. Kuv chim heev kuv thiaj ua rau koj ib nyuag ntu, tiam sis kuv yuav hlub koj mus ib txhis li. Tus Tswv uas ntxiv koj dim yog tus hais tej lus no. Cov me poj nrauj poj ntsuam, kuv qhia tseeb ntawm kuv tus kheej rau nej. Kuv yog ib tug poj niam uas raug lub zej lub zos txuj tshaj plaws, raug lub ntiaj teb tsim txom. Kuv tu siab heev hais tias zaum no ntshe kuv yuav tsis tau nyob kaj siab lug. Kuv ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug rau cov ntseeg thiab ib nkawm niam txiv uas neb hlub ib lub vaj tsev no rau kuv nyob. Hais tias yog kuv lub tsev kuv yeej kam thiab los mas, tiam sis kuv txom txom nyem txaus lawm, kuv lub tsev twb tsis yog nyob ntawm no lawm tiag. Hnub no tsis tuag, tag kis yuav tuag. Vajtswv nqe lus ntawm no hais tias nws hlub peb tshaj plaws. Txawm tsis muaj txiv los kav liam os ib tsoom me viv ncaus. Peb nyob rau tiam tam sim no, tib neeg tsim txom peb ua lwj ua liam xwb, tsis muaj ib tug txiv ncaj ncees kev hlub tsis muaj. Es cas peb yuav ntshaw kev neej, txiv neej kev hlub ua luaj ib tsoom ntseeg thiab cov me viv ncaus poj nrauj poj ntsuam. Kuv yuav los tham txog kuv lub neej me ntsis hais tias kuv nrauj peb tug txiv, kuv tseem niaj hnub ntshaw tus txiv ua luaj. Vim ntshaw yog vim li cas? Ntshaw yog ntshaw kom yus nyob tsim txiaj, ntshaw tus txiv kom yus lub koob npe zoo. Tiam sis Vajtswv hlub hlub peb kawg, kev hlub no tsis muaj lawm. Es peb txhob nrhiav kev hlub ntiaj teb los ua kev ntsoj kev ntsug rau tej me tub me nyuam. Ua Vajtswv tsaug, kuv muab Vajtswv txoj lus ib nqe me me li no lug qha txhawb peb cov poj nrauj lub neej xwb mog. Thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej.